Wahyu ka Yahya. Wahyu bab 1. Essèna kètab rèya parkara apa sè ènyata'aghi bi' Isa Almasih, parkara kadhâddhiyân-kadhâddhiyân sè bhâkal kalakona. Allah marèngè onèng Almasih parkara jârèya sopajâ Salèrana noduwâghi kadhi abdhina Allah apa sè kodhu dhuli kadhâddhiyân. Almasih ngotos malaèkaddhâ ka Yahya, abdhina, kaangghuy marèngè onèng kadhâddhiyân-kadhâddhiyân jârèya ka salèrana. Bân Yahya pas nyarèta'aghi sabârâng sè èoladhi salèrana jârèya. Bân arèya laporanna parkara pessen dhâri Allah sè èpakowat bi' Isa Almasih lèbât kasaksèyanna. Pojhur orèng sè maca'aghi bân sè ngèdhingngaghi bhertha nobuwaddhâ kètab rèya, sarta ngèstowaghi ka apa sè ètolès è dhâlemmanna. Sabâb ta' abit polè jârèya kabbhi bhâkal kadhâddhiyâna. Tan-tarètan sè bâdâ è jema'at sè papètto' è dhaèra Asia, kaulâ, Yahya, ngarep moghâ-moghâ sampèyan èparèngana berkat sareng sajahtera dhâri Allah, èngghi panèka Salèrana sè bâdâ, sè ampon bâdâ bân sè bâdâ terros, bân jhughân dhâri erroh sè papètto' è ajunanna tahtana Allah, bân dhâri Isa Almasih, saksè sè èsto. Salèrana sè dâ'-adâ' èpaodhi' polè dhâri sèdhâna bân Salèrana pangobâsana to-ratona dhunnya. Isa nèser ka sampèyan bân kaulâ sadhâjâ, bân kalabân sèdhâna Salèrana mabebas sampèyan bân kaulâ sadhâjâ dhâri sadhâjâna dhusa, bân madhâddhi sampèyan bân kaulâ sadhâjâ sèttong bhângsa kusus mam-imam sè aladhinè Allah Ramana. Isa Almasih ghânèka sè agung bân kobâsa kaangghuy salanjhângnga. Amin. Oladhi! Salèrana rabu ka totobhân ondhem. Sadhâjâna orèng padâ nèngalè Salèrana, tamaso' jhughân rèng-orèng sè nyocco Salèrana. Sadhâjâna bhângsa è bhumè bhâkal molara polana Salèrana. Ghânèka mastè. Amin. "Sèngko' sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi," dhâbuna Pangèran, Allah Sè Mahakobâsa, sè bâdâ, sè ampon bâdâ, bân sè bâdâ terros, Sè Mahakobâsa. Kaulâ Yahya, tarètanna sampèyan sè sanasib bi' sampèyan è dhâlem kasangsara'an sè èalamè sanèyap morèddhâ Almasih. Sampèyan bân kaulâ sadhâjâ kowat nangghung kasossa'an mènangka ommat kaghunganna. Kaulâ èbuwâng ka Polo Patmos polana ngajhârraghi pessen dhâri Allah sè èpakowat sareng Isa lèbât kasaksèyanna. È Arèna Pangèran kaulâ èkobâsaè Errohna Allah. Kaulâ pas mèreng sowara sè kajâ akadhi monyèna tarompet abu-dhâbu è budhi'na kaulâ. Ca'èpon sowara ghânèka, "Tolès apa sè ètangala'è bâ'na, pas kèrèmmaghi kètab jârèya ka jema'at sè papètto' rèya: Efesus, Smirna, Pergamus, Tiatira, Sardis, Filadelfia, bân Laodikiya." Kaulâ atolè ka budi terro onènga pasèra sè abu-dhâbu ka kaulâ ghânèka. Kaulâ pas nèngalè ko'-tongko'na damar dhâri emmas pèttong mèghi'. È nga'-tengnga'anna ko'-tongko'na damar ghânèka bâdâ orèng sè akadhi manossa, manjheng, ngaghem jhubâ sè lanjhângnga kantos ghân padâna. Dhâdhâna ngaghem totobbhâ dhâdhâ dhâri emmas. Rambuddhâ potè akadhi buluna domba akadhi kapas. Socana rabbhâng akadhi apoy. Padâna mancorong akadhi dimbâghâ sè èobbhâr. Sowarana akadhi monyèna ghârujhughân sè rajâ. Astana sè kangan ngastanè bintang papètto' bân dhâri lèsanna kalowar peddhâng sè tajhem sè amata dhuwâ'. Raèna mancorong akadhi arè è bâjâ beddhuk. È bâkto kaulâ nèngalè Salèrana, kaulâ tajhârungngep è ajunanna akadhi orèng matè. Nangèng Salèrana nompangngaghi astana sè kangan ka kaulâ, laju adhâbu, "Ella jhâ' tako'! Sèngko' rèya sè dâ'-adâ' bân sè dhi-budhi. Sèngko' rèya sè odi'. Sèngko' la matè, tapè abâs, sèngko' odi' saterrossa. Sèngko' kobâsa ka patè bân ka dhunnyana orèng matè. Dhâddhi, mara tolès pa-apa sè ètangala'è bâ'na rèya, Iyâ arèya pa-apa sè bâdâ satèya rèya, bân pa-apa sè kadhâddhiyânna pagghi'. Arèya rosèyana bintang sè papètto', sè ètangala'è bâ'na è Tang tanang sè kangan rèya, bân ko'-tongko'na damar sè papètto' sè dhâri emmas rèya. Bintang sè papètto' jârèya para malaèkaddhâ jema'at sè papètto', bân ko'-tongko'na damar jârèya jema'at sè papètto'.